Kab ntsab rau peb haiv me kwv tij nkauj muam Hmoob nyob thoob plaws rau lub lawj koj xwb no. Ntawm no kuv yog txiv Meej Tsav Vaj Ntawv, hais tawm ntawm Hmoob teb chaws txoj kev ntseeg kav meej uas yog lub yim fai kav meej Meej Tsav tuaj rau peb sawv daws tau mloog ua ke rau hnub no. Hnub no qhov kuv tawm rov qab los ntsib peb haiv me kwv tij nkauj muam Hmoob mas yog ncig yees rov qab los txog rau lub ntsej thaj 25 ntawm lub 8 hli ntuj faj 13 ntawm lub keeb kav meej lawm. Yog li no no ces hnub no kuv thiaj li tau tawm rov qab los coj peb fij hawm niam thiab txiv lawm thiab ua lawv tsaug. Tom qab ntawd kuv yuav los tham ob nqe lus rau peb mloog. Yog li ntawd no ces uas peb sawv daws koom siab ua ke, es kuv coj peb sawv daws ua fij hawm niam thiab txiv li tso, ua li tsaug tso peb mam li ho pib txuas ntxiv mus na, peb sawv daws koom siab ua ke. Ntawm no kuv yog txiv Meej Tsav Vaj Ntawv, fij hawm, hwm hawm txog niam thiab txiv paj yeeb saum ntuj ntawm lub keeb kav meej uas yog lub keeb tiam dawb huv lub keeb ncaj ncees. Fij hawm, hwm hawm txog niam nkauj hnub txiv nraug hli uas yog peb niam txiv vaj Hmoob. Qhov hnub no kuv tau los sawv ntawm no los taw tswm ciab paj ntoo los fij hawm nej thiab los tuav nej lub npe hu, mas yog hnub no kuv yuav coj tag nrho peb haiv me kwv tij Hmoob thoob plaws lub qab ntuj khwb los fij hawm nej los tuav nej lub npe hu thiab peb yuav los ua nej tsaug. Yog li mas niam thiab txiv, peb ua tsaug rau yav tas dhau los uas nej tau teeb tsa peb los ua ib haiv neeg Hmoob nyob rau lub qab ntuj khwb no, es peb txawm txom nyem npaum luaj twg los nej hlub peb kawg, nej tsis pub peb tu noob. Yog li no mas niam thiab txiv, peb ua nej tsaug rau txhua tsav txhua yam zoo uas nej tau cawm peb ua ntu zus los txog rau hnub no, es peb txhua leej txhua tus tseem nyob ntse hleb muag tshiab de rhwb rhees. Peb ua tsaug rau qhov nej tau tsa tus keeb keem keej, tus txuj ci muaj kuab Hmoob los pub rau peb, kom peb kawm tau tus txuj ci muaj kuab los pov puag peb haiv neeg. Peb ua tsaug rau qhov nej tau tso ib leej tub cawm seej los cob qhia peb, thiab peb ua tsaug qhov nej tso lub keeb kav meej coj los tswj kav los pov puag peb, los ua lub kaus roos peb haiv neeg Hmoob thoob plaws lub qab ntuj khwb. Nej yuav los tswj kav lub ntiaj teb no thiab los tuav lub ntiaj teb no rau peb nyob, es kom lub ntiaj teb no ruaj khov kho mus ib sim ntuj tsis paub kawg. Yog li mas niam thiab txiv, txhua tsav txhua yam uas zoo nej muab los rau peb haiv neeg Hmoob no, peb yuav nco ntsoov nej tus txiaj tus ntsig thiab peb yuav fij hawm lub keeb kav meej thiab yuav tuav rawv nej lub npe hu thiab peb yuav fij hawm leej tub cawm seej ua ntu zus mus tsis tag tsis kawg lawm yav tom ntej. Yog li no niam thiab txiv, peb ua tsaug ntau ntau rau txhua tsav txhua yam zoo uas nej muab los rau peb haiv neeg Hmoob yog qhov koob hmoov zoo kawg kiag. Txuas ntxiv no niam thiab txiv, txawm yog peb ua nej tsaug tiav tas lawm los peb tseem yuav vam khom nej tsom kwm pov puag peb ua ntu zus mus lawm tom ntej. Yog li no thov kom nej los sau zog txhua tsav txhua yam kev phem kev tsis zoo uas peb tsis nyiam thiab tsis ntshaw tsis xav tau ntawd, xws li yog tus me ntxwg nyoog yuav los ais mob ais ntsaj rau peb tej kev phem kev tsis zoo no, tej nywj mob nywj nkeeg no, thov kom nej los muab sau zog coj mus ntsaws nkaus rau lub keeb lub lim, es kom yaj mus kom peb haiv Hmoob ntsej tsis hnov muag tsis pom. Yog li niam thiab txiv paj yeeb saum ntuj ntawm lub keeb kav meej thiab niam nkauj hnub txiv nraug hli, thov kom nej los rub tag nrho peb haiv me kwv tij Hmoob thoob plaws lub qab ntuj khwb rau nej lub xub ntiag, es pov puag peb rau nej lub xub ntiag, es nej nthuav lub kaus tooj los roos kaus hlau los pov los puag peb, saj fwm ntaub noj ntawv haus los rau tej niam tej txiv cov laus cov muaj hnub nyoog lawm, saj fwm lub dag lub zog txoj koob txoj hmoo los pub rau tej me tub me ntxhais tseem me me aiv, tso hauv tsua koob muaj tsua los cawm lawv kom txhob muaj mob muaj nkeeg. Yog li niam thiab txiv, txhua tsav txhua yam muab tshoom tuaj rau nej lawm, cia siab ntsoov hais tias nej yuav tsum los qhib lub qhov rooj thiab los tuav peb Hmoob txoj sia nyob, es kom txog hnub peb yuav tau mus yeej noob rau ntawm lub ntuj tshiab teb tshiab. Es txhua tsav txhua yam niam thiab txiv muab tshoom tuaj rau nej lawm, cia siab ntsoov hais tias txawm hais tsawg los nej to taub ntau, es nej yuav los tuav rawv peb haiv Hmoob txoj sia nyob thiab nej yuav los ntswj tus xwm txheej kom mus ceev li ceev tau, es nej yuav los qhib peb haiv neeg Hmoob lub hlwb es kom peb sawv los nyob rau ntawm niam thiab txiv lub kaus roos, es kom txog thaum kawg peb haiv Hmoob zoo siab txhua leej txhua tus, peb tsis txhob tu siab. Dhau li ntawd lawm thov kom nej los qhib peb tsoom Hmoob lub hlwb, es kom peb los nyob rau ntawm lub keeb kam meej, los nyob rau ntawm nej lub kaus roos, es kom peb cov me kwv tij Hmoob tsis txhob tau nyob rau ntawm Ntxwg Nyoog lub xib teg thiab tus hmuv nkaug lawm. Txhua tsav txhua yam niam thiab txiv, sob lus no kuv muab tshoom tuaj rau nej cia siab ntsoov hais tias nej yuav tsum los rub Hmoob tes, kom Hmoob tau hnov ib co lus teb lus zoo los ntawm nej. Txhua tsav txhua yam no thov kom peb tau txais mus rau qhov zoo, thov kom meej tseeb, meej tseeb. Kuv coj peb sawv daws fij hawm niam thiab txiv thiab ua niam thiab txiv tsaug thiab thov lawv me ntsis rau peb lawm. Qhov no lawm tod yog kuv tham nqe lus ib no yog nqe lus ib hais tias ntuj tag teb kawg. Nqe lus ob mas yog kuv yuav los tham txog lub ntsiab lus hais tias citizen. Lus Mis Kas ces tias citizen, ho lus Nplog ces hais tias xam xaj no lauj. Ces kuv los tham ob nqe lus rau peb mloog es kom peb to taub na. Thawj kauj ruam no yog kuv yuav los tham txog lub ntsiab lus hais tias ntuj tag teb kawg. Kuv qhia rau peb Hmoob qab ntuj khwb sawv daws tag nrho hais tias hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ntuj tag teb kawg. Es kom peb haiv Hmoob zoo siab hlo tso tshiab plhuav, txhob txhawj xeeb txog. Tab sis nej mloog kuv tham sob lus no mas nej mloog kom zoo zoo os, tsam ib pliag kuv ho tias yuav tag yuav kawg thiab no na. Yog nej mloog tsis zoo ces nej yuav pim kaub lub thiab kaub pim lub os. Tab sis nej mloog kom zoo nej thiaj li hnov Yawm Saub cov lus hais li cas kom meej meej rau nej no. Yog dab neeg uas pim kaub lub thiab kaub pim lub na. Yog li tam sim no kuv los tham rau peb sawv daws hais tias lub ntsiab lus tias ntuj tag teb kawg no mas ntuj tsis tag teb tsis kawg os. Niam thiab txiv paj yeeb saum ntuj ub, tus tswv ntuj pom yeem tsim tau lub hnub lub hli, tsim tau lub ntuj daim av, lub ntiaj teb peb nyob no. Niam thiab txiv lawv tuav zoo zoo rau hauv lawv lub xib teg, lawv tsis pub ntuj tag teb kawg li na. Lub ntiaj teb no luag tsis pub kom cia li ntsoog ntxaws yaj ua tshauv, los yog tsis zoo li lub qe peb thiaj tib teg pov rhees rau hauv nrov plog nrov pauj es tawg tag nrho no tsis ua ntawd na. Kom peb txhua leej txhua tus pom hais tias ntuj tsis tag teb tsis kawg os. Yog li muaj qee leej Hmoob kuj hais tias, lawv hais tias ntuj yuav tag teb yuav kawg, cas tav no peb tseem nyob peb no xwb a yom cov yawg na. Sab nqaij tawv ces nej pom ntuj tsis tau tag teb tsis tau kawg tiag tiag los mas, thiab lub ntiaj teb no peb nyob no yeej yuav tsis paub tag tsis paub kawg os. Yog tag thiab kawg ces lawv tsis nrom tsis ntaug lub keeb kav meej no los thiab lawv tsis tso leej tub cawm seej los rau lub ntiaj teb no na. Yeej mloog kom zoo os cov lus hnub no na. Tsam ib ntsis nej mloog tsis tau, kuv maj mam xyaum hais kom qeeb siab kom nej mloog raug. Qhov kuv hais tias lub ntiaj teb no yuav tsis tag thiab tsis kawg, ntuj tsis tag teb tsis kawg no mas vim rau qhov niam thiab txiv lawv twb tso lub keeb kav meej no los lawm ne, twb nrom leej tub cawm seej los lawm ne, twb yuav los tswj kav lub ntiaj teb no ne, mus ib sim ntuj tsis paub kawg ne. Thaum niam thiab txiv lawv nrom lub keeb kav meej no los lawm lawv thiaj li tso tus zauv uas 9051 los sawv cev rau lub keeb kav meej no ne, los rau peb neeg Hmoob ntag ne. Yog li no no mas nyob rau xyoo 1998 99 ntawd, xws li tej saub los yeej hais thiab neeg ntiaj teb yeej tham ua nroo nqeeg hais tias xyoo 2000 ntawm Yexus lub keeb mas Yexus lub keeb yuav tag mas yuav muaj ib lub keeb tshiab los, mas Yexus yuav rov qab los, Yexus yuav los yug dua tshiab, mas ntuj yuav tag teb yuav kawg. Tus ntshai kuj muaj, tus zoo siab tos kuj muaj. Muaj ib co Hmoob nyob ntawm peb lub lav uas North Carolina no ntshai lawv khiav rov qab mus rau Thaib teb mus plam rau tim Thaib teb. Tom qab no mam rov tuaj txog, lawv mam hais tias cov thaum ub yog lawv khiav lawm tab sis tshuav ib co plam nyob tim Thaib teb lawm. Yog 2099, 1999 no ntag lauj. Tsis mloog qhov tseeb ces yus poob qhov ntuj yog li no ntag. Yog li no no mas peb cov me kwv tij Hmoob sawv daws yeej hais ua nroo nqeeg hais tias xyoo 2000 mas ntuj yuav tag teb yuav kawg, Yexus lub keeb yuav tag mas Yexus rov qab nqis los yuav los yug dua tshiab mas ib lub keeb tshiab yuav los no na. Nej mloog zoo lo lus no. Peb cov me kwv tij Hmoob uas nej mus ntseeg Vajtswv los mus tshawj lawv, kuv cov me yawm yij yawm dab nkauj muam nraug nus, nej mus zaum tom ib lub roob siab siab nej ntsia ntsoov pem qaum ntuj ntsuab tos ntsia ntsoov cov huab ntsuab saud tos muaj ib hnub seb Yexus puas tib teb dawb paug saud los, los nres kiag nej xwb ntiag li lawv ua movie ntawd na. Zoo li tsis ntev dhau los no kuv twb hais ib lo lus hais tias luav tsis pw luav qub zeg no. Es nej tseem pheej niaj hnub mus zaum qhov qub nqa rab hneev los ib rab phom mus zov lub zeg luav khiav lawm, niaj hnub mus zaum zov li pes tsawg xyoo luav thiaj rov qab los mas. Nej twb paub lo lus tias ntuj tag teb kawg es Yexus yuav nqis rov qab los no ne. Zaum no kuv los qhia Yexus rau nej ntag na. Niam thiab txiv saum ntuj ub tsis tso tus Yexus zoo li tus qub yuav cia li nqis saum ntuj cia li los tib tug dawb paug li lawv ua movie los txawb kiag ntawm koj xub ntiag no tsis muaj na kwv tij Hmoob sawv daws na. Qhov ntawd lawv ua movie xwb os na. Es kom nej muaj siab xwb os, lo lus npliag siab xwb los mas. Ces nej pheej tos ntshe yog li ntawd no. Tab sis nej twb paub tias Yexus rov qab los yug dua tshiab rau lub ntiaj teb no ne. Hnub no niam thiab txiv paj yeeb saum ntuj ub ntawm lub keeb kav meej no, luag twb yeej tso tus Yexus no los yug rau lub ntiaj teb no loj ua ntej kom nws loj tiav hlaub tiav ces lawm luag mam tso lub keeb kav meej no los ne na. Tab sis tus Yexus ntawd niam thiab txiv lawv tso nws los yug rau lub ntiaj teb no tsis yug rau haiv neeg ntawd thiab nws lub npe tsis hu Yexus no lawm na. Nws lub npe los yug rau ntiaj teb no los yug rau ntawm peb haiv Hmoob lub xub ntiag. Nws yog niam thiab txiv paj yeeb saum ntuj ub leej tub cawm seej lub npe hu ua Keeb Thawj Xeeb Xyooj no hos na, kwv tij Hmoob sawv daws. Tus Yexus no twb los nyob ntawm koj nraub qaum, twb los khob khob rau koj nraub qaum hais tias niam thiab txiv lawv tso kuv los lawm es kuv los cawm nej Hmoob, es los txais niam lub hwj chim los peb yuav mus ua neej nyob rau ntawm lub ntuj tshiab teb tshiab na, es ntuj tag teb kawg lawm no na. Ces nej tseem chua tes ntia xwb ne. Kuv tsis mloog koj yog npab thiab vwm xwb, kuv tos kuv tus Yexus puag saum rov qab los mas thaum twg nws los kiag dawb paug dawb paug dawb paug tsaws kiag no hais kuv mas kuv mam mloog ho no. Ces nej ua dab tsi li ntawd mas? Qhov no yog qhov tshwj xeeb tshaj plaws, nej mloog kuv cov lus hmo no mas nej mloog zoo es kom nej txhob hnyav siab os, nej txhob hnyav siab os. Yog nej mloog kuv cov lus no tag es nej tsis txawj mloog mas nej hnyav siab, nej txawj mloog mas tiam neej no nej zoo siab tshaj plaws nej hnov kuv cov lus no hos na. Kuv yog ib leej tub txib rau ntawm nej tus Yexus ntag, nej Hmoob tus Yexus ntag, thiab yog ib leej tub txib rau ntawm niam thiab txiv paj yeeb saum ntuj ub ntag. Peb Hmoob tus Yexus lub npe hu ua niam thiab txiv paj yeeb saum ntuj ub leej tub cawm seej lub npe hu ua Keeb Thawj Xeeb Xyooj no na. Kwv tij Hmoob sawv daws, mas qhov no mas tshwj xeeb tag nrho ib sim neej li lauj, peb haiv me kwv tij Hmoob lauj. Ces yog li no no ces yog koj twb tsis mloog Yexus hais na, es koj tos Yexus ua dab tsi thiab? Zaum no na, puas tas mas kuv hais rau nej hais tias ntuj tsis tag teb tsis kawg no. Tab sis tam sim no kuv ho yuav hais tias ntuj tag teb kawg no na. Nej mloog zoo puas tas kuv twb hais rau nej tias kom nej txhob ua pis kaub lub kaub pis lub no. Zaum no ntuj tag teb kawg yog dab tsi no na, thiab thaum twg lub sij hawm twg na? Ntuj tshiab teb tshiab ne ho yog dab tsi thiab thaum twg nyob qhov twg na? Kuv twb muab daim duab rau nej saib ntau zaus ces hnub no kuv tsis muab daim duab rau nej saib lawm, kuv tsuas piav rau nej xwb ces nej to taub lawm. Ntuj tag teb kawg, nej twb yeej paub tias Yexus lub keeb los kawg rau xyoo 2000 lawm, tab sis tsis tau tu noob nrho. Ntuj tag teb kawg yog lub xyoo twg? Yog xyoo 2012 lub 12 hlis ntuj, zwb thaj 31, 12 moos ib tag hmo dua ntawd ntag. Niam thiab txiv peb yeej saum ntuj ub, tus Tswv Ntuj txiav kiag sab uas tom no tus choj txoj kev uas mus Yexus los yog Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej sab no tod, lawv txiav tu nrho, kuv twb muab qhia rau nej ntawd ne. Daim duab kuv muab rau nej niaj hnub pom ntawd na. Tshwm plaws ib tag hmo ntxeev hlo los rau xyoo 2013, niam thiab txiv lawv qhib kiag lub ntuj tshiab teb tshiab, txoj kev tshiab, lub keeb kav meej tshiab, txoj kev taug kiag sab no mus rau no saud, yog mus rau saum niam thiab txiv pab yeeb saum ntuj ub lub ceeb tsheej ntuj ne. Kuv twb muab daim duab coj tso tso rau no twb piav rau nej saib tas mus li os. Ces hnub no kuv thiaj tsis muab los xwb. Ntuj tag teb kawg tsis yog lub ntiaj teb ntsoog mos mos, tab sis yog lub hwj chim qub, cov hwj chim qub, cov keeb qub thiab Yexus lub keeb tag zim txwv lawm. Es kuv thiaj tias peb cov me kwv tij nkauj muam Hmoob yawm yij yawm dab, nej cov mus ntseeg Vajtswv thiab Yexus, nej pheej tos ntsia ntsoov kom Yexus rov qab los saud los tus me dawb paug los nres kiag ntawm koj xub ntiag no, tsis yog tus qub lawm. Niam thiab txiv peb yeeb saum ntuj ub twb muab nws coj los yug rau ntawm koj lub xub ntiag kiag, twb los khob khob koj lub nraub qaum no tias sawv los ne, niam thiab txiv los lawm, los peb mus txais niam lub keeb lub hwj chim, kuv yuav los coj nej mus yeej noob nyob rau ntawm lub ntuj tshiab teb tshiab. Nej tseem pheej tias tsum txhob ua koj mas, koj yog npab thiab vwm xwb, thab thab kuv, kuv tseem tos kuv tus Yexus. Cov lus kuv piav hnub no sis meej tseeb tag nrho ib sim neej 110 feem pua meej tseeb na kwv tij Hmoob sawv daws. Keeb Thawj Xeeb tau hais ib sob lus rau hauv YouTube rau peb sawv daws hnov hais tias niam thiab txiv lawv tso kuv los yug rau ntau lub teb chaws mus tsa lawv ciaj haiv lawm. Nej Hmoob txom nyem nej tau thov mus rau lub ntuj daim av quaj kua muag si lawm, niam thiab txiv lawv thiaj tso lub keeb kav meej no los rau nej thiab thiaj tso kuv los yug rau ntawm nej haiv Hmoob xub ntiag. Zaum no kuv yuav los rub nej haiv Hmoob kom nej sawv los mus ciaj vaj ciaj hwv ciaj nom ciaj tswv ciaj teb ciaj chaw no hos na. Es koj tus Yexus twb los khob koj nraub qaum ces koj tsis mloog li mas ne, kwv tij Hmoob sawv daws. Lub ntuj tshiab teb tshiab lub keeb tiam tshiab, ces yog lub kav meej no xwb, lub keeb kav meej no xwb. Niam thiab txiv lawv qhib kiag txoj kev sab no mus rau saum tswv ntuj lub ceeb tsheej ntuj. Tus choj qub ntawd lawv muab txiav kiag tom keeb tu kua hmab tu lub pluas, choj lov kev tu. Koj txawm ntseeg Vajtswv los yog koj nyob, koj tsis los rau lub keeb kav meej no ces thaum kawg koj tso tsheb txog ntawd kev twm xwb ne, seb koj puas ya xwb las. Tso tsheb txog no ces nrov plog tom kwj ha xwb, mus tsis tau ne. Ces lawv muab koj xa pov tom ntuj tawg uas nim no xoom kaum thaum li kuv daim duab kuv muab muab rau nej saib no xwb ntag. Rau qhov ntuj tag teb kawg ne, ntuj tag teb kawg no mas nws tsis yog lub ntiaj teb no ci ntsoog mos mos los lub hnub lub hli ntsoog mos mos na. Niam thiab txiv lawv thiaj tso lub hwj chim ntawm lub keeb kav meej no thiab tus Tswv Cawm Seej los coj peb no qhia peb mus ib sim ntuj no tsis paub kawg na. Uas yog lub keeb tiam zim txwv uas tshiab no, lub keeb tiam zim txwv cuaj tsis muaj ib lub qhov twg los ntxiv li lawm na. Es tus zauv 9051 ntawd na, yog pib kiag ntawm hmo uas ntxeev hlo mus rau faj, tsis yog faj ne, thov txim, 2013 na, xyoo 2013 ntawd na, niam thiab txiv lawv qhib kiag sab no na, ib tag hmo ntawd na ntxeev kiag mus rau xyoo 2013 na, ces lub keeb kav meej no qhib kiag hnub ntawd ces thaum ntawd los rau tam sim no thiaj faj 13, tau 13 xyoo no na. Tseeb tag ib sim neej nyob qab ntuj khwb no na kwv tij Hmoob sawv daws. Yog koj tus hlwb txha yog Hmoob thiab koj lub npe hu Hmoob ces kav tsij zoo siab xwb, hnub no niam thiab txiv lawv twb tso leej tub Cawm Seej tus Yexus los yug kiag rau ntawm nej haiv neeg Hmoob lub xub ntiag ne, los hais lus Hmoob ne. Tab sis nej pom sab nqaij tawv mas nej pom li no hais tias niag ntawd yog niag Hmoob yug xwb, niag txom txom nyem twb tsis muaj lwm ua tsis muaj poj niam me nyuam no mas neeg dag xwb cov yawg. Tab sis sab ntsuj plig Nej puas pom hais tias nws yog niam thiab txiv Paj Yeeb saum tub ub leej tub cawm seej coj los cawm nej no mas? Nej yog leej twg? Nej yog Hmoob, peb yog Hmoob, kuv yog Hmoob ntag mas, nej ces yog kuv nyob rau hauv tib si ntag nej na, qhov peb yog Hmoob ne. Yog li no ntawm qhov ntuj tag teb kawg thiab lub ntuj tshiab teb tshiab ces kuv muab tham li no rau peb tsoom Hmoob sawv daws xwb. Es kuv ntseeg hais tias piav me los nej yuav to taub ntau, ho nej tsis to taub los sau ntawv rau hauv kuv mam rov qab tuaj teb nej twb tau tsis ua li cas. Qhov kuv teb tsis tau lawm kuv mam ho nug mus rau leej tub cawm seej seb qhov tseeb tseeb tiag tiag nyob qhov twg thiab. Tam sim nws twb hais ntau ntau rau YouTube ne, es peb twb paub tas ne. Yog li no no ces sob uas kuv tham txog ntawm hais tias ntuj tag teb kawg thiab lub ntuj tshiab teb tshiab ces muab tham xaus li no. Qhov no lawm tod yog kuv los tham txog citizen na, peb lus Nplog tias xam xaj no mas yog. Ho lus Hmoob ces kuv tsis tau paub na, kuv qhia rau nej na. Peb cov leeg kais los cov xib fwb uas qhia txuj ci muaj kuab no, yog nej cov tub tshawb fawb nej leej twg paub lo lus hais tias xam xaj thiab citizen no ces nej muab sau rau kuv qhov YouTube cov lus kuv hais no na, hais tias lub ntsiab lus ntawd hais li no ntag no na, ces kom kuv paub thiab peb Hmoob qab ntug khwb sawv daws paub tag nrho na. Ho yog tsis tau muaj no los hnub twg peb rhais roj nruam mus txog ntuj tshiab teb tshiab, peb ciaj haiv lawm peb mam li nrhiav ib lo lus tshiab los siv rau qhov chaw ntawd na. Kuv ntseeg hais tias niam thiab txiv Paj Yeeb saum tub ub leej tub cawm seej yuav los qhia peb xwb xwb os. Nej qhia rau peb ua ntej lawm los yeej tsis txhaum. Hnub twg tus tswv mam ho los qhia peb tias peb ho hloov mus siv rau qhov tshiab los yeej tsis txhaum thiab. Ho kuv ces yog lus Hmoob ces kuv tsis tau paub, rau qhov kuv twb hais rau nej tias lus Hmoob kuv paub tsis thoob no. Kuv mas yog qhov kuv tsis paub mas kuv yeej qhia tias kuv tsis paub no. Ho kuv tsis zoo li leej lwm tus tsis paub los ua tus paub paub no, kuv tsis yog tus neeg ntawd na. Qhov no qhov tshwj xeeb kawg nkaus rau peb sawv daws. Zaum no na kuv los tham lub ntsiab lus kiag tias xam xaj no yog los yog citizen na. Peb nyob rau ntawm daim av Amelikas no mas tam sim no mas luag cov neeg uas ib txwm yog haiv neeg Amelikas tus hlwb txhaj yog Amelikas, lawv yug rau lub teb chaws no ces lawv yeej yog xam xaj lawm. Tiam sis cov neeg zoo li kuv thiab cov neeg txawv teb chaws es tuaj nyob rau qhov no, es mam tuaj yug hauv no pov los yog hais tias mam ho tuaj lwm lub teb chaws tuaj loj hlob rau hauv no los, mam ho tuaj laus rau lub teb chaws Amelikas no los, es peb mus thov daim uas citizen ntawd no ces peb mus thov los ntawm lub siab dej puag thiab txoj kev ncaj ncees dawb huv ces lawv muab rau peb na. Lawv muab rau peb ces peb tsis txhob ua neeg phem, lawv yeej pub peb nyob hauv lub teb chaws no. Tiam sis yog peb cov uas yog hais tias tuaj txawv teb chaws tuaj peb txawm tau daim citizen ntawd los yog peb ua phem tua neeg npog nroj ntsuab nyiag qoob nruab txhab deev luag poj nruab peg, ces lawv muab peb daim citizen tshem ces lawv muab peb xa mus rau ntuj tawg thiab os, nej paub qhov no na. Ces tam sim no luag nrhiav nrhiav no yog luag nrhiav cov neeg uas nyob tsis raws cai na, ces lawv muab xa mus rau ntuj tawg. Ho tus twg yog muaj daim citizen lawm no ces lawv yeej cia koj ib tug pej xeem nyob rau ntawm lub teb chaws Amelikas no na. Sab no yog citizen sab nqaij tawv na. Zaum no kuv mus rau citizen sab ntsuj plig kiag na, los yog ntawm lub ntuj tshiab teb tshiab na. Sab nqaij tawv ntawm uas ntuj tag teb kawg na, sab ntsuj plig ntawm lub ntuj tshiab teb tshiab na. Keeb Thawj Xeeb ua niam thiab txiv Paj Yeeb saum ntuj ub leej tub cawm seej tau hais tseg li no rau peb hais tias, tau ntev xyoo dhau los no lawm lauj, nws hais tias no lawm tod mas lub ntiaj teb yuav ua qoj ua qees yuav kub hnyiab na, ntiaj teb yuav ua tsov ua rog thuam kawg tshuav neeg 15% xwb na hauv ntiaj teb no tib neeg na. Tab sis yog nej leej twg tuav daim ntaub kav meej no no ces peb Hmoob teb chaws thiab lub keeb kav meej no koj muaj txoj kev tawm, nws yuav pov puag tau koj. Nws tsuas hais tias yog leej twg tuav daim ntaub no, muaj daim ntaub no no ces koj yuav muaj kev tawm. Ho yog koj tsis kam los tuav daim ntaub no, koj tsis muaj daim ntaub no, ces good luck no. Lo lus good luck ntawd mas lus Meskas hais tias good luck no mas nws txhais tau ntau yam, tab sis peb cov niam cov txiv sawv daws tej zaum nej nyob txawv teb chaws los puas yog tias nej cov laus no ces kuv muab txhais li lus Hmoob li kuv to taub rau nej xwb os. Rau qhov lus Meskas tiag tiag yog kuv txhais tiag tiag los kuv txhais tsis tau thiab lus nom lus tswv na, rau qhov lus Hmoob kuv twb tsis tau paub txaus thiab ne. Es lus Meskas kuv niam paub txaus thiab na. Tiam sis kuv txhais li kuv to taub, lo lus tias good luck no ces txhais tau tias peb kom koj nrog peb mus es koj tsis mus ces koj nyob no ces ua zoo saib xyuas koj nawb. Es xyuam xim os no na, ua zoo saib xyuas koj tus kheej es xyuam xim nawb no mas. Los yog hais tias peb ho nyob es koj tsis kam nyob koj yuav mus los tias ua zoo saib nawb es xyuam xim os no na. Li ntawd thiaj good luck na. Ho peb cov los tuav daim ntaub no ces peb muaj kev tawm no na. Zaum no Keeb Thawj Xeeb hais li ntawd kuv thiaj li muab tshab txhais rau nej hais tias puas tas kuv hais txog citizen ntawm ntuj tag teb kawg thiab sab nqaij tawv ntawm daim npoo av peb nyob no. Ho daim citizen ntawm lub ntuj tshiab teb tshiab sab ntsuj plig ntawm niam thiab txiv Paj Yab Yexus ntawd ub lub keeb kav meej, lub keeb tiam dawb huv, lub keeb ncaj ncees, yog daim ntaub kav meej no ntag. Yog nej leej twg hu tuaj rau kuv es kuv muab nej tsev neeg tshoom rau niam thiab txiv Paj Yeeb saum ntuj ub, es kuv qhia kom nej ua daim ntaub no rau nej thiab nej xaws ib ce ris tsho kom muaj qhov dub thiab xiav no nrog nraim nej, nej mus kev deb no ces nco ntsoov nqa lub tsho Hmoob tseem tsis tau lub ris los tau lub tsho nrog nraim nej ev hauv nej lub hnab mus. Qhov zoo tshaj nej npaj ob tug tswm ciab, es kom tuam twg luag hais tias ntuj kawg xub zeb tej kawg xub ntoo ti tes ti tes los nej ho tau muab qhov no coj los hais rau niam thiab txiv saum ntuj ub. Ces yog kuv twb muab nej tsev neeg thiab koj tus kheej tshoom rau niam thiab txiv saum ntuj ub tag lawm ces txhais tau tias kuv yog tus neeg ua ntaub ua ntawv twb plhuj hais tias koj yog citizen lawm, koj yog tus xam xaj lub teb chaws ntawd lawm no mas. Ces koj yog tus xam xaj ntawm niam thiab txiv lub keeb tiam tshiab lub ntuj tshiab teb tshiab lawm no mas. Ces thaum twg koj muab dab tsi koj taws tswm ciab paj ntoo kiag ces koj hnav kiag koj lub tsho Hmoob no ces niam thiab txiv lawv xauj los txog, o, koj daim no daim uas citizen peb muab rau koj tias, lawv ua lub kaus tooj kaus hlau los roos koj kiag xwb. Kuv piav ib kuag nqaij tawv, piav ib kuag sab ntsuj plig os. Tab sis daim ntaub no nej xav tias, o, es daim ntaub no zoo no xwb, nim ho muaj chaw tawm thiab muaj chaw dim. Kob Paj Yeeb ntshai yog lub hwj chim tus tswv ntuj niam thiab txiv Paj Yeeb saum ntuj ub na, lub hwj chim meej mom na, lub kaus roos koj sab ntsuj plig na, lub hwj chim na. Nkauj hnub nrau hli no yog sab ntsuj plig sab hwj chim roos koj sab uas ntsuj plig ntawd na, koj lub cuab lub yig thiab koj tsev neeg na, koj lub cuab yim neej na. Tseem ceeb tag nrho ib sim neej kwv tij Hmoob sawv daws. Ces yog tias kuv twb hais rau nej hais tias yog koj los ntseeg lub keeb kav meej lawm, es kuv muab nej tshoom rau niam thiab txiv saum ntuj ub lawm, koj muaj daim ntaub no nyob koj lub cuab lub yig, es txawm yog hais tias muaj kev phom sij dab tsi txog rau nej lub zej lub zos lub teb lub chaw, los yam tsawg kawg sawv daws ploj tuag koj raug mob, los yog hais tias sawv daws ho ploj tuag thiab raug mob koj yog lo pluas tshauv xwb, es koj puas xav tau qhov ntawd thiab mas? Kuv mas kuv ntshaw kom kuv lo pluas tshauv xwb, raug mob los tsis raug, ploj tuag los kuv tsis ploj tuag. Tiam sis kuv kuj tsis paub thiab, peb sawv daws sib tw los ua citizen nyob rau ntawm lub keeb kav meej lub ntuj tshiab teb tshiab no xwb. Qhov no mas tshwj xeeb tshaj plaws kuv tham no tham sab ntsuj plig os, lub hwj chim ntawm lub ntuj tshiab teb tshiab os, es yuav mus yeej noob nyob rau ntawm lub ntuj tshiab teb tshiab os. Lub ntuj tshiab teb tshiab yog dab tsi? Yog leej niam lub keeb tiam tshiab lub keeb tiam dawb huv os, yuav mus rau niam thiab txiv Paj Yeeb saum ntuj ub lub ceeb tsheej tuaj uas yog thaum twg peb puv 120 xyoo na, nce hauv toj na. Peb tsis kam mus tom ntuj twg os, peb mus tsis tau tom Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej lawm thiab os no na. Kuv rov qab los hais ib lwm ntxiv rau nej kom nej nco tau na, choj lov kev tu ntuj tag teb kawg yog dab tsi? Thaum twg? Lub 12 hlis ntuj, tswj thaj 31, xyoo 2012 tsaus ntuj ib tag hmo, niam thiab txiv lawv txiav tom keeb tu kua hmab tu hlua pluas, choj lov kev tu ntuj tag teb kawg, yog tag lub keeb Yexus thiab tag cov keeb qub, ho tsis yog lub ntiaj teb no tag na. Ntuj tshiab teb tshiab niam thiab txiv lawv qhib kiag lub keeb kav meej no tus choj thiab lub hwj chim meej mom sab ntsuj plig nqaij tawv. Kuv twb hais rau nej tias mov nplej mas rhiav siab siav lawm tsw ha ntxiag ne. Qhov no mas tseem ceeb tshaj plaws rau peb cov me kwv tij Hmoob sawv daws lauj. Nej tsis txhob tos na, txhob tos txog thaum ntawd cas paub li thaum i paub li thaum i, txhob tos txog qhov no. Nyias tsis ntau tsis tsawg twb tsis poob ib npib xus, tsuas yog hais tias kuv kam ne niam thiab txiv na, kuv coj kuv tsev neeg peb los nyob rau ntawm nej lub kaus roos lawm, nej pab ua ib daim citizen rau peb na. Li no xwb tiag. Sab ntxwg nyoog lawv tuaj nrhiav txog koj, lawv saib koj muaj, koj yog citizen lawm lawv tsis kov koj li, rau qhov tus Tswv Ntuj ua lub kaus roos koj zoo zoo li uas peb nyob ntawm teb chaws Amelikas no yog peb muaj citizen thiab peb ua neeg zoo ces txawm yog cov ICE tuaj pom peb los lawv saib saib peb xyuas muaj tseeb ces lawv tias yog ces nej nyob nej ua pej xeem zoo xwb, lawv lawm lawv xwb ne. Ho yog yus tsis muaj citizen ces ntuj tawg xwb tiag. Kuv tham ib kuag sab nqaij tawv ib kuag sab ntsuj plig os. Nej to taub li cas ces to li ntawd xwb. Qhov no tshwj xeeb kawg nkaus uas zoo siab kawg kiag uas hnub no kuv yog txiv Meej Tsav Vaj Ntawv, kuv tau los muab lub ntsiab lus hais tias ntuj tag teb kawg thiab ntuj tshiab teb tshiab tham rau peb tsoom Hmoob sawv daws tau mloog ua ke. Qhov twg nej to taub lawm los zoo, qhov twg tsis to taub los nej sau ntawv rau hauv kuv mam rov qab los teb nej dua. Dhau li ntawd lawm thaum nej hnov kuv zaj lus no meej lawm, kuv thov kom niam thiab txiv pab yeeb sau ntawv ub los qhib nej lub hlwb, es kom nej los mus zwm rau hauv niam thiab txiv lub ntuj tshiab teb tshiab, es nej los mus ua citizen rau hauv niam thiab txiv lub ntuj tshiab teb tshiab, es kom niam thiab txiv pab yeeb saum ntuj ub thiaj li pov puag peb haiv neeg Hmoob thoob plaws lub qab ntuj khwb no, es kom txhua leej txhua tus nyob ntsia liab muag tshiab de rwb rhees. Kuv yog txiv Meej Tsav Vaj Ntawv ua nej sawv daws tsaug, peb mam sib ntsib dua.